Borok hamkrai channel lo hai no hai joto ta khokte bukhuk song no lam shogo kha khayo noroka hamkurung no tong banya hanai ta khokte bukhuk song tini ni topic belai no unique angnai amshuk sal kolok romui jeng English srwnglai phaika phiaba jeng tini hingke Kokborok si srwnglai nai I norok thik no khanaka tini jeng Kokborok srwnglai nai chini bisingo baksa hwnui tongmano manbai ba kobor se khaithakana ble ang ba Triprasa si hingke ang tam Kokborok srwngthai hwnui phiaba tumung nang tabuk norok no swngkhata Sunday no Kokborok bai tamohin sawai da manno eba Saturday no Friday no Kokborok bai tamohin ta khokte bukhuk song norok wan sugoi danai chini bisingo gilama no sawai si mangalak phia baksale mani fano manu baksa ke robibar sombar hwnui se sininai omono omo saiman yang mani crime ya phiaba phadi jeng rengya hingke srwnglana thangano te tumung no rungui tongkheba o video no naidi tamoni hingke ba ani phwrwngmung rogo de mungsasak chaya tong norok naidi haike angbo srwngna chaitogono hingke phadi jeng chengla sinai phadi hingke jeng tini salni mungrong no Kokborogo nainai Number 1 Sunday Bengali baikhe robibar omono jeng Kokborogo tamohinnai Kokborok baikhe kokti sal Number 2 Monday Bengali bai omono sombar hano omono jeng Kokborok bai tamhinnai tang sal Number 3 Tuesday Bengali bai omono mongolbar hino mono jeng Kokborok bai tamhinnai hingke grak sal Number 4 Wednesday Bengali bai omono budbar hino mono jeng Kokborok baikhe srang sal Number 5 Thursday Bengali bai Brihospatibar omono jeng chini kogo hingke sangrong sal Number 6 Friday Bengali bai Shukrobar omono jeng chini kogo phasal Number 7 Saturday Shonibar omono jeng chini kogo hingkai chasal hinai kokti sal tang sal grak sal srang sal sangrong sal phasal chasal khonai nyekhe omo kicha kothin haino phiaba srwnglaika hingke tamse kothin tongkhaya da takhokte bukhuk song phadi hingke jengomono bo muitu khainani srwnglainani chaitoklaino hingke tini ni video am swngnung situng hambai norok tumung no video chajakhe nongni friends rok no eba nongni nokni bororok relatives rok no share khaimano tei takhokte bukhuk song omte hetebo video gilama naina bagui ani channel o subscribe khaidi te video no like khaidi hambai